Боград аалның 255 чазын ікі кӱн пайрамнааннар. Аның пастағы чардығы аймахтағы культура туразында ирткен. Орындағы ӱлгӱлер мында аалдағы паза аймахтағы чайаачы кізілерні, ӱгретчілерні, имҷілерні, улуғ частығларны, пик хоныхтығ сӧбірелерні паза аал хониинің тоғысчыларны алғыстааннар. Сағамғы туста аймах экономика саринаң кӧп сидіктеністер кӧрінче. Аннаңар даа аалдағы чииттер городтарзар парыбызарға кӱстенчелер. Республика ӱлгӱлері анзын чахсы сизініп, Боград аймаана тиліс программаларын паза проекттерін кирерге кӱстенчелер. Чоохтирға кирек, ӧткін тоғынчалар Боградтағы сельсовет тоғынҷылары. Олар араласханнар пістің марығда, иң не хынығ социально значимый проект. И ол проект хоостыра олар 600 муң районнарның сельсоветтер, хайзы районның райцентр полчалар, вот оларның номинацияларында олар пастағы орын алғаннар. 600 муң ол благоустройствоға олар тынанҷаң паркты постарының иптирлер. Олох туста аалның тархыны уғаа пай. Пастағы кип-чох хоостыра пу орынзар орыс чоны кӧзіп чурт салынған. Адалған ол Татарская Тесь тіп. Ікінҷі кип-чох хоостыра мында хакас аалы полған, орындағы чон аны Хуруғ Тес адаҷаң полтыр. Пічікке тізең, 1763 чылда аал кір парған. 1925 чылда Хакас чирінде совет ӱлгӱзі азахха турчатханда, аалға орындағы революционер Яков Баграттың адын пир салғаннар. Соонаң ол ідӧк аймахтың ады пол парған. 60-80 чылларда пу чирде чуртас табырах тиліп, килкім хоныхтар тӧстелгеннер. Аттар, інектер, хойлар паза аңнар ӧскірҷең совхозтар прай хазнаға сабланҷаңнар. Албағаны, норканы паза хара тӱлгӱн ӧскірҷең орынны піс сағам Пушной аал чіли таныпчабыс. Боград аймаа ідӧк Совет Союзының читі матырын, 10 істеніс матырын паза пӧзік хазна сыйыхтарына турысхан 86 кізіні пирген. Сағамғы туста даа мында аны саблапчатхан поэт-писательлер чуртапчалар. Ол Валерий Макаревич, Антонина Свердлова паза Сергей Фролов. Правительство пазы Виктор Зимин танығлығ пайрамда пол парыбызып, аймахтағы чонға алынҷа хайығ салардаңар чарлаан. Пеер пай идінҷектерні киріп, 3 чылға чуртас син кӧдірібізерге молҷаан. Чахығ турған полызарға пос саринаң Боград аймағына, оларды піди тиң арах пасха аймахтардаң халбин тоғынзыннар, полызарға андағ пӧгін тутчабыс. Сағынчам алғыстабызарға прай Боград аймағының чуртағҷыларын, хазых полыңар, часкалығ полыңар, кӧңнілерің ачых-чарых ползын, прай ниме ипти полар. Че пу сағыс Боград аалдағы паза аймахтағы чуртағҷылар ӱлгӱлерге удур парзалар ла тол парар.